Is-Blisg electronau. Yn y fideo hwn, byddai'n siarad mwy am adeiledd electronig yr atom. Felly, mae'n bwysig gwylio'r fideo cyntaf nes i am y pwnc cyn gwylio'r fideo hwn, oherwydd bydd llawer o wybodaeth newydd. Esbonies i yn barod fod electronau yn bodoli mewn plisg mewn atom, a hefyd fod y plisg yn cyntaf yn gallu cynnwys 2 electron, yr ail yn gallu cynnwys 8, ac yn y blaen. Mae prif cwantwm y plisg yn cynrychioli pa mor bell mae grwpiau yma o electronau o'r niwclews yn bodoli. Hyd yn hyn, dwi wedi tynnu atomau fel hyn. Gyda'r electronau yn mynd o gwmpas y niwclews fel planedau yn mynd o gwmpas yr haul. Ond dydy'r electronau ddim yn ymddwyn felly. Dych chi ddim yn gallu dweud ble bydd electron yn union o flaen llaw, dim ond lle mae'n debygol i fod. Tasach chi'n mesur lleoliad yr electron yn yr elfen hydrogen, efallai basach chi'n darganfod fod yr electron yma. Tasach chi'n mesur y lleoliad eto, basach chi'n dod o hyd i'r electron rhywle arall, fel yma ac yn y blaen. Wrth wneud y mesuriad dro ar ôl dro, fydd lleoliad yr electron ar ôl llawer o fesuriadau yn creu siap fel hyn, neu fel hyn. Mae hyn yn cael ei galw yn gwmwl electron neu ddosbarthiad dwysedd yr electron, sydd yn dangos lle mae'r electron yn bodoli'r mwyafrif o'i amser. Mae'r electron yn cael ei ffindio yn fwy aml eitha agos at y niwclews, llai aml yn bellach o'r niwclews a bron byth yn bell o'r niwclews. Dyn ni'n tynnu cylch fel hyn i gynrychioli lle bydd yr electron mwyafrif o'r amser. Mae'r disgrifiad hyn o le mae electron yn debygol i fod yn cael ei enwi yn orbital. Mae brig y graff yma yn cyfateb i le mae'r electron ym model bwr'r atom. Orbital S ydy enw'r orbital gyda'r siap sfferig hwn. Mae electron o'r elfen hydrogen yn bodoli mewn orbital S. Mae gan helium 2 electron ac mae'r 2 ohonyn nhw yn bodoli mewn orbital S. Un peth pwysig yw cofio am orbitalau yw bod pob un orbital yn gallu cynnwys dim ond 2 electron. Hefyd, mae gan bob un electron y priodwedd spin. Mae'r electron yn gallu spinio naillai un ffordd o gwmpas ei echelyn neu'r llall. Er mwyn i 2 electron fodoli yn yr un orbital, mae rhaid i spin y 2 electron fod yn ddirgroes. Mae'r egwyddor hon yn cael ei galw yn egwyddor wahadd Pauli, neu'r Pauli Exclusion Principle yn Saesneg. Dyn ni'n tynnu saith fel hyn er mwyn cynrychioli un electronau spin. Am bar o electronau, dyn ni'n tynnu 2 saith fel hyn i gynrychioli eu spiniau dirgroes. I gynrychioli 2 electron rhaf fel helium ar papur, dyn ni'n rhoi'r saithau mewn blwch a labelu'r blwch gydag enw'r orbital sef S. Dyn ni'n rhoi prif cwantwm y plisgen 1 ar y ddechrau. Hefyd, dyn ni'n rhoi'r nifer electronau 2 fel uwchysgrif i'r S. Mae hyn yn dweud bod yna 2 electron mewn orbital S yn plisgen cyntaf rhaf yn helium. Am rhaf yn hydrogen, mae dim ond 1 electron, felly dyma ei ffurfwedd electronica. Dyn ni wedi llenwi'r orbital S gyda helium, ac hefyd dyn ni wedi llenwi'r holl blisgyn cyntaf. Felly mae dim ond 1 orbital S yn bodoli yn y blisgyn cyntaf. Mae gan yr elfen nesaf lithium 3 electron. Felly mae'r electron nesaf yn mynd i fewn i'r blisgyn nesaf gyda phrif cwantwm o 2. Ond pa fath o siap sy'n disgrifio lle mae electron yn debygol i fod? Pa fath o orbital mae electron nesaf yn bodoli? Orbital S sfferig arall ydy'r ateb. Mae electron nesaf hefyd yn debygol i fod mewn rhanbarth sfferig, ond mwy tebygol i fod yn bellach o niwclews. Dyma le dych chi'n tebygol i ddod o hyd i electron mewn orbital 1S o'i cymharu â orbital 2S. Mae gan yr elfen beryllium 1 electron arall yn yr orbital 2S. Ac felly dyma ei ffurfwedd electronig. Dyn ni wedi llenwi'r orbital 2S gyda'r elfen beryllium. Am y 6 elfen nesaf, mae yna siap gwahanol sydd yn disgrifio lle mae eu electronau newydd yn debygol i fod. Felly, byddai'n siarad am orbital newydd yn y fideo nesaf.